Country people, na wa for this life. Na this one so. Na im make me understand say this life, eh, one can be married to his or her enemy without knowing. Until una don share garri before you come dey know say this person was not a husband or a wife, but my enemy. My country people, with the one wey I just dey see for the media space not too long ago, e give me joy. But at the same time, I come dey say, God, why some people be like this? Wetin May Edochie do to the stage for Yul to dey look for everywhere wey the woman go? Yul dey pop nose, dey go wan see everywhere, and e dey look for means to take switch am, make e give Juju Austin. Sometimes I dey say this thing na otumokpo, but you see, sometimes I dey say this one na greed. Yes, my people, I go explain so that una go understand this thing very well. E dey very unfortunate say some people, they no dey understand say when you and person separate, or when una come decide say una wan share garri, una must not necessarily be enemies. So many persons wey get mature minds, they know how to work things through. While some who dey claim, "I too know, na me be person wey no dey hear word, na me be Oduga, na me know people pass, na me go fit give you woto woto, you no know the cabal, you no know anybody reach me." Those persons, na dem dey want to subject the person wey be say e first dey for their life to become kind of nothing. They go want make dem do that person sotey the person go come finally say, "Okay, you know what? Make I just kukuma go back to this person, make e dey do me as e like, or make I just kukuma just carry myself disappear. Anything wey the man say make I do, I do, then I go comot there." This was the case between Yul Edochie and May Edochie. Yul want make May succumb to every of his plea, while May Edochie say, "No, no be wetin me and you gather talk be this." My people, the one wey Yul go do as e talk to AY, e get as e be me for body. But before we go continue with that AY own, wey I come here come tell una, I wan welcome una first, make I give una the gist as e just take happen. As I see am, I say, "No, no, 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 I must carry am come give my country people." Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs Official. My ogbonge people, I welcome una. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs Official, abeg hit the subscribe button. Turn on notification o, so you go dey notified anytime I drop a new one. I want to say very big thank you to my old, new, and returning subscribers. I appreciate una so much for una immense support. To my members, may God bless and replenish your pockets. You all will never lack in Jesus' name. Amen. My country people, make we enter the gist. It's not a small something. As May Edochie just recently come back from obodo oyibo where she go, my people, I dey see am say they say there is a multi-million naira deal wey be say some persons wey dey for obodo oyibo, which is abroad, say they want to give May that deal. My people, since wey this thing don dey happen, Yul don talk to two of him family members concerning May Edochie, say she go abroad. I come dey wonder wetin concern Yul, concern if May go abroad or e no go. Wey Yul dey go dey ask people, May tell una, how can May go without asking me? How can May go without telling me? How can May go? But when you dey do your own, did you tell May? Does May know your movement? Does May know how you are doing your things over there? May no know now. So why, wetin make you believe say May go come carry you sit down, come tell you how she want, how her move dey? Make you for see am carry comot go tell Juju Ekwensu, the husband baba. My country people o, no be small thing. They say some people wey be say they don dey follow this case concerning Yul Edochie and May. They come see the rates wey May take dey do things, the respectful woman wey May be, and the very secretive woman and the private woman wey May be. Dem say the way wey May take dey very quiet when it comes to Yul Edochie matter, dem say they never see woman like that. Such kind of persons na im good wey dem wan follow do business and they wan make May Edochie come join them for that deal. May Edochie go come do the advert for them and they go give am correct ogbonge money. Since May don just come back for obodo oyibo, according to wetin I hear, they say very soon those women wey dey for obodo oyibo, wey I no go fit mention the part wey dem dey, they say they don go contact some persons wey dey close to May Edochie, say, "Abeg o, we want make you help us get contact with May Edochie, say we are ready to give her this ogbonge multi-million naira deal." Say they want make May Edochie dey aware and they want make dem talk to May Edochie concerning the deal. My country people, May Edochie, as we are talking now, she never get the clue, but the persons wey that person go contact know Yul Edochie very well. So that person come carry phone, call Yul Edochie, tell am say some person say they want to give deal. I come say, "Why will you have to take it to Yul? Are you not on the media? You, this person, I no know. At least this person suppose know say Yul and May, they no dey together. Talk less you wan go dey tell am wetin May Edochie, the kind of plans wey people get for am. It's not good," because that is how Yul Edochie begin dey put eye now for wetin May Edochie dey do. My country people o, they say Yul Edochie now come dey surprised and he come dey ask the person say, "Who are those people that want to give May this deal? Make May take do advert? Wetin the person want make May do for am?" Na im the person wey carry the matter go meet Yul come tell am say, right now, the people never gree talk wetin dem wan do. Na so wey be say that person don already tell dem say make dem go contact Cute Misiano, which is May Edochie friend, and make dem also go meet AY. Say AY go give them all the details. That is exactly what the person wey call Yul dey tell Yul Edochie now. So, my people, na this one na im make am wey Yul carry phone come call, according to wetin I dey hear for the media. They say Yul come carry phone, call AY, come dey ask am say which multi-million naira deal May Edochie wan still do again. Say im just dey get the clue from somebody. Say some people wey dey for overseas, they want to do a multi-million naira deal, as in make May come help them do advert. Say na multi-million naira own. How come? Who be the people? Na so AY come feel quiet, dey listen to Yul first, because man na man o, my people, no matter what. AY come tell am say he no understand what deal. He say somebody don come give am the gist say they say May Edochie go soon sign multi-million naira deal from some group of women wey dey obodo oyibo, that's wey dey for abroad. Na AY come tell am say, at this point, I don't know wetin you dey talk about, but for now, I no go fit come dey carry every of your wife business make I come dey tell you. If your wife hear, the woman na person wey dey respect him very well. He no go fit come because of you now, come spoil that respect. You should, if you want to so know, I guess I am not in the right position to tell you. You can also contact the woman in question, which is May Edochie. Or better still, those persons who told you about the multi-million naira deal, you should as well contact them. They might be of help and they might be the ones to give you all the necessary details you so desire. Na him Yul come tell AY say no, he want make you abeg, if na so, can kindly help him divert this thing, make e come to Juju Austin side. That was where AY now told Yul Edochie say, ah ah, this woman is a woman of your youth. You should always wish her well, because nobody know what tomorrow may bring. May Edochie is a very loving person, you know. We no dey wish una make una separate o. So why are you fighting so hard to make am say this woman no go get this endorsement? AY tell am say, I don't even know about this multi-million naira endorsement that you're talking about, but I would advise you to wish this woman well because it's for your own children's benefit. Now you come tell am say, okay, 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 I will call you back, I will call you back. Na so they say AY come take end the call. Na wa for Yul Edochie o. This man really need to learn. This life, eh? No be so e take end o. The person you dey call your enemy today might be of help to you in the nearest future. Every growth and upliftment of May Edochie is for your children's benefit, Yul Edochie. I go leave am for here. Drop your opinions. I am Patience Blogs Official on YouTube, Facebook, and Patience Blogs. Catch you guys in my next one. Bye bye.